Гьуьрметлу юлдашар, малум тирвал, алай девирда ихьтин чӀуру вахтар арадал атанва, коронавирус лугьудай тӀегъуьнди чи агьалияр бизарна лагьайтӀа жеда. Са бязи ихьтин дарвиле авай инсанарни арадал къвезва, вучиз лагьайтӀа кӀвалахдикай акъваз хьанва ва ихьтин маса шартӀар себеб яз бязи чпихъ мумкинвилер авай агьалийри, чи хуьруьнвийри, ватанэгьлийри чпивай жедай куьмекдин гъил яргъи ийизва. Къе Вини СтӀалдал, чи райондин гуьрчег хуьрерикай сад тир Вини СтӀалдал мергьеметлувилин кӀвалах кьиле физва. Балкеримоврин хизанди 10-далай винизни гьикьван аватӀа гила чна гьисабзавач, инсанриз чпивай жедай куьмек гузва. Адан гьакъиндай ина инсанарни кӀватӀ хьанва. Селим стха, лагь кван куьне, вуч ийизватӀа? Дугъриданни, къенин юкъуз ихьтин тӀегъуьн акъатнавай арада, ихьтин дар арада, са мукьва халкьдиз регьят тийизвай арада, сувар йикъарни яз акурди, хуьряй тир патал яшамиш жезвай Магомед Карахановича ихьтин вичин патай ихьтин куьмек ганва. Гьа куьмекдалди разивал гайивал, гзаф аялар авайбур, са тӀимил кьван кефсуз аял авайбур хизанда, са тӀимил кьван дар яшамиш жезвайбур, гьабуруз чна чавай жедай куьмек гуда лагьана разивал гана. Халкьдиз бейкеф тахьуй, рази я, вучиз лагьайтӀа жезвай куьмек чна мад гузва. Къе гьахьтин зен гун пакамахра хьанва, гьа икьван инсанриз, Селим лагьана, тӀимил я лагьана, 16 касдиз чна къенин юкъуз гузва. Им тӀимил я лагьана, чна мад къе списокар, къе-пака списокар чна гъилелай авуна хуьруьн къене, ихьтин остро нуждающиеяр, ихьтин кӀвалахал алачирбур, основной авай вопрос исятда гьам я, кӀвалахакай азад хьанвайбуруз ихьтин куьмекар гуда лагьана меслят акуна. Сагърай, чухсагъул, еке тир чухсагъул хуьруьнбур патай, еке тир патай, зи патай, ихьтин хуьре яшамиш тежез ихьтин кӀвалах чаз чи арадал гъанва. Действительно, и адаз килигна обстановка чи Дагъустандин, хуьрерин, райондин, чна чи патай хуьруьнбуруз са куьмек ийиз кӀанзава. Са списокни, Селима лагьайвал, полностью ам хьанвач, ам чна пака муькуь юкъуз чи главади добавить хъийида, и нуждающийриз жедай куьмек гуда. Чи патай квез гьалал-вилад хьуй, куь кӀвале шадвал, садвал хьуй. Ина гьарда са шешел гъуьрна ава, гьарда са шешел дуьгуьна ава, гьарда са шешел пасукӀна ава, гьарда са шешел шекерна ава, гьарда кьве-кьве пакет чӀахарна ава. 12 килояр, по-моему. Гьардаз олейнаярна ава, гьардаз заваркаярна ава, гьер кьуд патахъ пайна, половина, одна четвёртая часть гьерна пайна, кьуд патахъди. Якна ава гьардаз. Ибур вири, гьа икьванбур чна жез хьайитӀа, Аллагьди гайитӀа, къе-пака списокар авуна, мад остро нуждающиеяр аваз хьайитӀа, чна гьабурузни куьмек гуда. Мад накь зенг гунва са, мад са хуьряй са касди, Селим лагьана, завай вуч куьмек гуз жедатӀа лагь лагьана, къе нисиналди за зенг гунва, зун рахада, зани са ихьтин куьмек гуда лагьана хуьруьн къене. Зи одноклассникди вуч патал яшамиш жезватӀани, хуьр рикӀелай алай тавуна, хуьруьн жемят рикӀелай алай тавуна, къе и куьмек гузвай вичиз Аллагьди мадни сагъвал гурай, Аллагьди кьабулрай, къе и суварин юкъуз вичи гьа паяр ганвай, вичиз дуьнья кьванбур гуй, вичи чаз и тӀимил ганатӀани, дуьньяда вуч хъсанвилер аватӀа, гьабур хьурай вичиз. И кӀвалах вилик кутунвай Къараханова, амай хуьруьнвийриз виридаз чан сагъ хьуй, чун рикӀел гъана, чаз и дарвиликай регьятвал ийиз, чаз гьикӀ ятӀани вичивай са кӀус кьван куьмек авуна, ам ийизва. Вичиз чан сагъ хьуй, Аллагь, и сувар вахтара чаз внимание ганвай, вичиз Аллагьди гьакьван цӀуд такваз гун хъувурай, Аллагь. Мегьамедаз чан сагъ хьуй. Ва гьакӀ чи халкьдиз мад ихьтин зиянар тахьурай, ихьтин начагъвилер тахьурай. Вичи чаз куьмек гайида, къуй вичин хизан, вичин мукьва-кьили ва гьакӀ амай хизанарни вирида чан сагъ хьурай. Мад такӀанвилер тахьурай, садазни ихьтин болезнияр тахьурай.